smise Caoimhe Ní Chathail agus seo Frank Cassidy agus tamhuidin seo taobh amuigh de Cumann Chlonard is straid na scéithe an seo mal farsta. Sonad lán gaelig Cumann Chlonard agus actual rangani gaelig ar fáil agus ati miú gaelig a lúirt agus a ta gaji an lá inniu agus siomi Kelly a bhí an san áit fásta ia arnil, ciol, dini ag fóla mórain, cairgol arani achta agus ag rinch ciol an ichila mar sinda áit einta spesialta dú hian mar sinna áit ar o cadwór ciol a ólam agam hian. Far na falsa raibh gan your bí, an tí an réal atá in san áit na cibí gaelig atá agat úsaidin tú í agus mar sin atá far na falsa raibh gan your bí a bhfuil sim acu in sa teangaí agus in sa cheol. Well, is stáil amáid le ceol tradisiúnta a bheithéin ag smaointe ar teachaí Wádain agus bheithéin ag smaointe ar teachaí Chealaí a lár bhála agus fiú na tithí na níní fásta áit a bíon na cóisirithe gáil ach ó thaobh na hóráníochta de seo an áit dúsa, seo an áit a smaointeam ar nuair a smaointeam ar óráníochta nílaigh ar dhaoine hacla chéile agus tuiscint acu ar an cheol agus ar na hóráin sin. Well, dúsa an rud is tábhachtaí fud a ceol agus óráin na go rinteir iad agus sin an rud a creidim haon go smair agus na daoine ar óla mise na hóráin wuthu. Tá mise cineál brádail go bhfuil mé go fáil ag rint na óráin agus a ceol na óráin céanna. Agus an rud a báil am seicil na go bhfuil daoine ága eile ag teacht a méadaíocht agus go siad sna ag fólam na nóráin agus ag rint agus a chur leis an tradition sin agus fiú cumú óráin sa acu haon mar sin de sin an rud is mian lomsa eicha linn sa cathair seo go bhfuil óráníocht ar an seanús agus óráníocht céalaigh ag teacht thon cin go mórmór in san chéad bhuaan eile. An rud a bháiltaín de gainear bí atá géirí sim a chothú in san óráníocht na éisteach le daoine eile agus gal adlaf agus ra, oh, ta dúlag am san oran sin ólam. Aberlán ca dé mar ómiam sin agus na fóclí áil agus an sin bitir tafadí anu dífa agus bheith géisa leis na tafaid sin agus a clachtú a réhan ama. Hag me cúrt is meil am hín nó garánig me san á Bro.
Am I good?